Mungmyit Sinli ginra hta jai lang na matu KBC ginjaw kaw nna oxygen jak shadun ai lam hpe Kutkai mare Mohit Kanan buga hpung kaw hpaw poi akyu hpyi hpawng lamang hpe November 3 ya shani hta galaw ai lam chye lu ai. KBC ginjaw kaw nna oxygen jak shadun ai lam hpe Myitkyina hte Lahta Sam mung Mungmyit Sinli ga Kutkai mare Mohit Kanan buga ni hta shadun la lu sai re. Mungmyit Sinli ga ginra hta oxygen jak shadun lu na matu KBC ginjaw hte nawku hpung masha ni alu sak jaw ai majaw, gumhpraw sen 1700 jan hkrat nna shadun da lu sai re hte, ndai oxygen hpe jai lang wa ai aten, manu jahpu masat da ai lam gaw n nga ai rai tim, tinang dangdi dangdep ai daram alu jaw bang ai ladat galaw nna, oxygen mai jai lang sai re hte, oxygen jak matut nna aten galu grin nga lu na matu, mungdan kata shinggan na nawku hpung masha ni kaw nna matut madi shadaw sa wa na hpe mung kamhpa nga ai lam, Kutkai ginwang magam gun sara U Lai Brang Nu tsun ai. Bai na ndai jak hte seng na anhte kanu kawa hpung masha ni yawng hkra alu jawm sak jaw ai hte, dai ni gaw gap nna anhte jai lang hpang wa sa na re. Chying re ahkying ten hta anhte sa jahpring ai ni hku na gaw, anhte kaga mi anhte manu jahpu n jaw ra ai rai timung, alu sak jaw ai hku nna anhte alu kawk ni, alu pung ni anhte san tawn da ga ai. Dai majaw ndai jak matut na gawng kri sa wa lu na matu, mungdan shinggan, mungdan kata nga nga ai mungchying mungshawa ni, hpung kanu kawa ni, yawng hkra, uhpung uhpawng hku na mung, matut na ndai jak grin nga lu na matu, kri nga lu na matu, matut na hpaji jaw ai hte, alu ja gumhpraw ni hku na mung, shang lawm karum ya na hpe, tang madun let, ndai ram mi hte hpungdim ai re law, chyeju. Hpawng lamang hta Sam mung ginwang, Mungmau ginwang, Kutkai ginwang na takasa ni, hpung wai sara ni, htunghking salang ni hte hpung masha ni sa du shang lawm ai hte galaw la lu sai re. Kutkai ginra hta lai wa sai September hte October laman hta gaw covid ana sani kap pra shadang ram ram yawm wa ai rai tim, ndai laman hta kalang bai ana kap pra shadang ni law wa ai majaw, covid ana sani makawp ninghkap ai lam hpe n-gun dat galaw nga ding yang re lam, Jut Nlung shiga jaw la ai kaw na chye lu ai.